Buenísimo. Muy larga. Não se alago mais. No vale ley. Ah, era para no darle ley. ¿Era? Buen saque. Ah, ya. Era para no darle. No, no, larga. Qué buena. Buena, man. No sé por qué. Fuera. Thank you.
vamos. Bueno. Dale. ¿Qué pasa, man? Tú tieso, man. Pico fuera. No, mas não está tão vago. Não, ela botei, mas... Oh.
céu, algo. Não, mãe. Isso aqui é pra fora? Nope.
Una. Go inside, come on. Boom, boom. Oh, okay. 15. Ay, la boté. Ah. Qué buen saque, ma. Oh, thank you.
tú, güey. Sí. Buen saque. La sentí que la pegué en mi hueso, man. Pero no me confíes. Vamos para atrás. Sí, no, buenísimo. Vamos.